pojir pila pen korting jiratum amo nang litum ketek ponlong a video ateng pen karbi lyrical whatsapp status kosondong kabonai neima mate kaselam neima nili nang than mot po lasi laso video kijutsian like tha lasi video pada depin pen ili pangcheng lana first time litum kain master open nang po open that pen prote dak ilitum plus icon thiklong ji la plus icon long click nang po la pen ilitum first time e gupilo 1:1 aspect ratio bang ilitum select po select that pen plote ilitum media long damsi kulo so photo dong ilitum whatsapp status ke bonai jima la ha photo ilitum dak add kuri nang po add that pen plote ilitum la ha photo han start position la pen end position ilitum 1 nang po start position la pen in position ke ban jihan ke la a photo a layer long ilitum click nang po click that pen pote la kesia dong option long ilitum berasi lahan ilitum zoom kuri si ilitum start position la pen in position select kuri nang po rasi nili video pada depin jia han keita mana step nang peklang chot po lan ben nili skip kuri det po start position la pen end position la pen ladak ilitum non la hai photo start position la pen end position set kuri tang tate ilitum transition effect binang po la photo ang bong la minus icon long ilitum tap kuri si ilitum ining ke hangateng a transition effect dak ilitum binang po classic transition zoom out nang litum kupia transition tong nang ningke hang man nang litum select kuri no nilike just na perlang pon han chot lo la pen ilitum la so photo han ilitum save kuri dat po save kuri jahan ke la po akung hinat litum dak ber po ber dat me pulot ilitum export kuri sok po dak ber po export la pen export kuri sok po export dat pen pulot ilitum back wang nang po back wang si ilitum ako la plus icon long click si la 16:9 aspect ratio bang ilitum select kuri na po select kuri dat pen pulot dak ilitum media long dam si background color enang po ilitum dak akik a background color le enlo nang ilitum hanjoy chat po la pen nang litum ko antong ko anapor dong status kibi kang tung man nang litum la apia prangwong lote ai status apor chido po la sinang litum ko antong status se khang kang tung mal an binon non nili bange a video pading dipin pen jihan si masap so paklang mon chot po la pen ilitum la dak ladak non ilitum isia template add lo nang lahai a template nang litum nilia a description arum long men dam dak pen download am igden non kupipia son tong ina ngima nili sop description long biat po dak pen dam nang litum download am igden non lasinon nili template kiban dihan layer long dam po layer long dam det pen litum media long dam po media long men dam si kulo sop folder long tong ki do mai litum wandet po wandet pen plote ila template a layer long click si ilitum lahan full screen kuri det pen plote ilitum arum wan ilitum chroma key on po chroma key on that plote ilitum dak masap so adjust kuri chat po la pen la adjust kuri det lote ilitum amo first time ki export a video ilitum ladak wanang po kewan jihan ke layer long dam po media long dam po la pen export a file long wan po export a file long pen ilitum amu ke save a video dak ilitum wandet po wandet pen plote laso export a video han bang ilitum send to back kuri det po send to back kuri det pen plote lahan ilitum iningge hangateng bela dak binang po bidat pen plote ilitum ladak lun add kuri do nang po lun add kuri jan gel dak audio pudo po la audio long seleksi kulo so alon tong nang litum whatsapp status long kibi kang tong ma la so amen long ilitum click chok po la ilitum lun edit a piplote ilitum aluna teng pen ilitum ladak a lyrics kitok duni han ilitum layer long dam si la text long bernang po bedat pen lote la aluna teng pen ilitum ladak likhinang po non example
Nili alun nateng pen nili nang paklang ponik po. Nili non ladak a lyrics to lo la si nili okay ber kuri po. Okay ber dat pelada double elong ilitum a chora style change na po. Chora style change den pen nangli nang ning hang a color arong pen nangli tum dak add kuri nang po. Add kuri dat pen pulot ilitum lahan in animation la pen out animation binang po. In animation long ilitum pop up binang po. Pop up bidat pen aro ilitum out animation binang po la pen dak fade on nang po. On that pen laso a lyrics han nangli tum nang ning hang ateng pen kodak tong kimi jima binang po nangli tum ko theka size tong nang himala ke nangli tum nang ning hang lo la pen ilitum la alun ateng pen alun ko dakatong ki jutma ilitum la sokor handa intip pong po kang tip jihan kala dak kesia symbol do la pen trim to right of play hit kuri po kuri de pen polte ngala kenang sot se atek sa mukha bang sikati po la pen aro ilitum next kupi alun tong kaning je mala so al lyrics ateng pen ilitum dak edu nang po ke di han ke layer long dam po again la pen text long again dam to ilitum dak aro again ilitum lyrics likhi alo plote aro ining hang teng pen ilitum akhor si binang po la pen akalar ta si binang po ilitum ining hang kupi akalar long ilitum ining hang mala pen in animation ta binatut bitunang po la pen out animation ta ilitum bitunang po bitu der pen plote la handa ilitum ko thek akhor tong nang ma ilitum bipo la pen alun ateng pen la hanta intip thupo lo da kan la alun ko ma ilitum la Paddington koksi ilitum la trim to right of play hit long ilitum bear chok la pulote ilitum ma status ke ready lo la si non ilitum ke save ki kuri jian jot lo la si ilitum la pwa kong hinat save kuri po mate ilitum a video bang export kuri nang po la export po thek long po la pen la export long bear nang po ilitum pini ya video ke ni lila dan si pajutik lo la si jong si nang tu nang litum la so video jong si lang mesen bote like kuri no la pen channel lo ki milang bote subscribe kuri igno